Амҿы, аџьаз, аласа уҳәа еиуеиԥшым аматериалқәа ирылхуп араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа. Хҩык аҟабардақәа рнапкымҭақәа ирырҭаз азнеишьақәа еиԥшым, аха урҭ ирзеиԥшу акы ыҟоуп. Аԥҵаҩцәа рхи рыԥси азышьҭны дара зегьы акыр аџьабаа рыдырбалеит. Арҿиамҭақәа адыга жәлар рнапҟазаратә культура рныԥшуеит. Аскульптура аума, арҭ адекоративтә панноқәа роума, аграфика аҿоума, иаарԥшуп абри еснагь ҳалацәажәоит амилаҭтә культура шаҟа ианыԥшраны иҟоу аҿыханҵа. Абраҟа даара ибзианы аҿырԥшы ыҟоуп, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, аинтериер иалоугалар ҟалоит, есымшатәи аԥсҭазаара иалоугалар ҟалоит, агьама аҵаҵаны, иара амилаҭтә цәа ахаҵаны, аха асахьаҭыхҩы идунеихәаԥшышьагьы аарԥшуп. Убри аҟнытә ари даара аинтерес злоу цәыргақәҵоуп. Зусумҭақәа цәырго асахьаҭыхыҩцәа дыруаӡәкуп Милана Халилова. Лара акыр шықәса ҵуеит аласа лыхқәа рыҟаҵара лнапы алакуижьҭеи. Милана еиҭалҳәеит асахьаҭыхыҩцәа реицәыргақәҵахь иаалгаз лнапкымҭақәа иарбан хырхарҭала аус шрыдылулаз. Я на этой выставке представила войлочные арт-полотна из двух проектов: серия «Древо жизни» и серия «Материнство». Занимаюсь достаточно давно, около 10 лет, с перерывами, наверное. Ну, вот с 2017 года решила более основательно в этом направлении работать, развиваться. И вот то, что я сделала, сегодня представлено. Арҿиаҩцәа ражәақәа рыла, дара хықәкы хадас ирымоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷны азҿлымҳара змоу ижәытәӡатәиу рмилаҭтә қьабзқәа ирыхәҭаку аҟазара хкқәа реиқәырхара. Убри аан, рнапкымҭақәа рҿы еиларыгӡеит ажәытәтәи ҳаамҭазтәи аелементқәа, дара рынагӡара иацуп имаҷымкәа, унадыххылан иузымҵоукәа амаҵамақәа. Материал, который я использую для плетения таких циновок, это болотные растения, рогоз. Материал я собираю летом, это июнь, июль, август. Вот, я использую тот материал, который находится под водой. Эти работы, это тоже из этого же материала, но там я использую цвет. Допустим, чтобы получить жёлтый цвет, я уже высушенный материал сутками варю в кожуре лука. Чтобы получить красноватый цвет, я использую чай каркаде. Чтобы получить чёрный цвет, высушенный материал закапываю в болото и 2-3 недели, в зависимости от того оттенка, что я хочу, держу. Ҟабарда-Балкариатәи асахьаҭыхҩы, аскульптор Руслан Ҳазаближев иакәзар, амҿы, аџьаз, анышәаԥшь ӡы аус рыдиулоит. Иара ацәыргақәҵахь иааигаз аусумҭақәа зегь амилаҭтә ҟазшьа рымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.